Kwaso. Me say kwaso. Ana me say kwaso. Kwaso so kwaso. E dey na do ba ha. Me fa fom. Nananom. Hwe oba ma nananom wo fom ba ti ya gu so te. Sam me as me fa fom ade bi. Nananom se dey na do ba pie ha. Nana. Dedi kan mo tena si. DL News. Yamamo akwaba bomanda tumilika ne hia me wo Facebook no so DLFM 106.9 kasebo no ehunfoni ahodo ene videos ahodo efa ho nyina oba Facebook no so wa DLFM 106.9 obenya bi na watumi ahwe mra sim se badwo age nkyene akenkan ni nyina da e wo Facebook no so e de amaum afi kasebo no enkyere mu eni ya hia kasebo na se ne ya hia se de free electoral commission wono mo hwe o manga na abato so nana no kwese de twem kyene no atam na yo pepon boss me de toso num emfimpe edenu enum mu na nya asem kuma kra na Ghana fo beka ya emfimpe me na dunu na yabato no mu no eye openi boss me de toso nso Ghana fo kwato aba no emiamia makoma nan bi wo ho no mo de sia mekese ne nya de yetimanya mase bedwafo a wonom etimi akoma mase bedwam akwakwahye mra de ama oman Ghana na de hia wonom gwa sampotem ho no mun emiamia hodo no bi ablekuma north techiman south okakwe central na afin so tema central wonom mo de sia mekese no ekwaje ne ho ntra ha anya sem kuma krafu abato ne nyade a yetimi enya mase bedwafo ma kwagina mu e de masa amansin makoma endan da den sem we mu na NDC amanyo koni ba moden etabiri nkrata e de kopie mu akra high court so mon ka bi mfa mo free sem emra yisi eya hyehye na abato no ko so no wono mu se akwan afa so electoral commission etimi dika winners no ankoye nti eya electoral commission no emo mode anasa akra high court no enka bim na no mimi na etwam na akra high court no tena se no chirim se dapi wo hwe emra hodo a eye NDC anasa mpia amanyo koni abada wono mo na emu the party sesabia no mandam ti wagidi atumti ni senti electoral commission oma ne nan emo no to na aba no saa miamia makoma na no mo kwatena se na mo santo aba no biu anaso mo kokenka aba no foforo ntimi wan nema ntimi ko nkan ansa na ne do yempa yeba moden ne ye dissolve eye 8 parliament for the free o my Ghana be se bedwom na foforo timi aba no ye modena mo so ntimi enje mo ntimi fantum na ndura da nyasim ko mo de ama electoral commission no ekodi ni dwuma ewo miamia hodo anache se ne abato nkenkan na beti abetumi atodwana ne makon kan no wama moden ehhyase ekopie mo tema central na ma tema tanso no anasa tema central no mase bedwafo ekotena setena na electoral commission bo no moden ekosia se mo kenkan aba no omo kenkan wie yepe na electoral commission return officer no echirim sem abato no kwa wie no ni papa okogina mu edima mpia majuku no eye Charles Forsen aba no onyamu eye 18,870 votes eno tumi onya na echirim sem watimi edimo enkonim ena eye ebiblight so no kogina mu Adema National Democratic Congress ani samanyo kunsu enyamu 18,850 na chese bibia koto ekwawie perese ndie eye Charles Force no koto franka Edema MPP no watimedi mu konim na mayo 10 officer Adema Electoral Commission na kenka ba no yenti esma hodo de tudwa e watema central abato MPC aso. My name is Francis Chum, Deputy Returning Officer at Tema Central. Now flowing from the court's decision for us to complete the collation of the 2 polling stations left in Tema Central. We have finalized the collation for all the 147 plus 1, which is special voting, making 148 polling stations in Tema Central, and here are the results. Mr. Charles Forsen of the NPP had 18,870. Madam Ebi Bright of NDC had 18,815 votes. Mr. Frederick Enyeje, an independent candidate, had 209 votes. Total valid votes 37,894. Total rejected ballot 144. Total vote cast 38,038. Now, in view of the above results and by the power vested in me, I, Francis Chum, Deputy Returning Officer, Tema Central, declare Mr. Charles Forsen MP elect for Tema Central. Thank you. Any awutie electoral commission one returning officer okogina mo edema de hia one mo eye Tema Central betumpesu aso ena wochim se Charles Force no kotu franka edema mpem le ko no watumi edi abanum nkuruma ne so na nya asem ketro kra wo endra dam na no achi no ena okakwe Central betumpesu aso so kwa ye pinso nya asem kuma ena Patrick yabo amakogina mu de ma MPP
and nothing so Abdullahi Abu Baba Sadek Sukutu Francano Ede Emma NDC Chinyama Yukunum Namla Batu Nukwe Yapen Letter Commission 1 of 10 officer Buaban which him same Patrick Yabuamo Jamadiman Pipino Enya Banumu 21,099 votes and nothing so Abdullahi Abu Baba Sadek so Enyamu 19,368 votes on the Suyan Namu Nekwe Yapenes Chim same Patrick Yabuamo Jinamu Ediman Pipino so Nabano Wademukunim or Kankwi Central Nusumuchimono any. Thank you very much. We had to follow due process, and we always believed that the numbers were not going to change. But we thank God that we've had a peaceful collation exercise and a peaceful declaration. Thank you very much. We had to follow due process, and we always believed that the numbers were not going to change. But we thank God that we've had a peaceful collation exercise and a peaceful declaration. Thank you very much. Any awoti ye Patrick Yabuamo ma ono kotu franka edema NDC anase MPP amanyo koni dimo ewa yo Kankwe Central no tim o kasa no wechire mi sabato ne de no wani musu bibia ansese free sen kunumde ni sade te no no na bekwa ma ne senti de asie no ene da pai mu chire mu ene ye de asuma ne krachi no ene afensu kopie mu ablekuma not nso a ehona musu koye pinso mo woye ne bode na sa chire bia ntumi ma ne senti return officer ne chire mu se dapi wo hwa ablekuma not de na anya de mbom moden etimi nya obi a watuma den kunum betuma akosoa atena sefoforo bio betuma akenkan ba ne se ameke se na yade a ablekuma not abatu ampesu anso abatu no gusu a wonum kenkan no so ema electoral commission om return officer eduma ablekuma central no anasa ablekuma not no edem aje maden anso aje mane incentive aje tonko ne se odo tu dano mu chire mu no enie. And in all this we've been working together. We appreciate it, but we continue to abide by the EC's guidelines and rules. We are all aware that at the commencement of this exercise, the EC said parties must submit to them their copies of the Form 8A from these 62 polling stations, whether scanned, soft copy, or hard. EC indicated that where there are discrepancies between parties' numbers, the final decision will come from them. We've gone through all the 62, 40 of them have been accepted. It means we are left with 20. EC says we need to give him some time, not more than 24 hours, for this exercise to be done. We'll plead with our supporters and other stakeholders that let us respect the rules of the game. We are still advised by the electronic transaction, DLFM, and at this point, EC does not disagree that when we have soft copy, it is acceptable form of document that can be used. We are confident that our soft copy and our scanned copy will meet this criteria that has been set by the EC, which is in conformity with the law. We will continue to abide by this. Eni awoti ekopie mo ewo eye abrekuma not abato mpesu so no na returning officer edema electoral commission no chire mi sem wono mon krata bibia de ni sent omo hwani mu se ne dua ada wono betimi ache nipa obetimi de nkonem ewo eye abrekuma not abato mpesu so me kwakura mo no na deputy eye director of elections edema NDC amayoko no Dr. Rashid Tanko computer ena o chire mi se me ahodo ma akoma miensa ne mi kase electoral commission no etimedika eya winners ndi ochirem se omunyi ntum ne senti asan besa akokọ bio ntim amaye madwene se electoral commission edika mu winners na mani agene muntum na free say sa winni na anase ngundi amaye madwene se monsaka no enya enkonfama munne anase echine free say court ebetena se na asem no maka na foforo ne sumu chiremu no enie. Make sure that the wrongs going on here will be corrected at the legal process. We are not going to allow this. We have observed this and been informed appropriately by my national chairman, the general secretary, and my boss, Dr. Adwoa, to assure the nation that the NDC is not part of this illegality and will not be part of it and will not recognize anything coming up from it. But that's it. But you said it on the EC. We said them. They were served through their legal counsel. They have legal jurisdiction and they were served properly. In fact, the document was DLFM 106.9. Our people who are here are not aware of that process. They were not important. They didn't know that this process had been set. That's why you saw them. And when I'm here, we informed them. They are not aware because they were not in court. Have you seen our candidates? Have you seen any of our candidates? Because they were there and they deposed to the affidavit that we filed. And so if
one of our party people are not aware, that doesn't authorize that to their graduate. It's an illegal activity, and we are not going to be part of it. I'm just telling you, that is the proposal of the being sent by the leadership of the party to come and tell the general public that whatever is going on here, this will be rest assured, we will battle it to casket. Any awoti ye ukopimo ewo NDC chinema yokuru mo no ye deputy director edema elections edema NDC ama yokuno ne den ede Dr. Rashid Tanko computer no chirem sa bato we ne de hwe mako nan me kire eye for constituencies ne de electoral commission wapo se wompo ebesan court bio entimo amaya madwen se madin kunimu mo ntwensin san ba bi kurefri say wo mo madin akwa akopem say adaka mu kura mo akwada krempo na mo akopem na akwa no madin kunim ente sa pa de ne mo madin kunim no monto madwen mo na ba bi kura mu nkire mo ene yede asumwe ye to akase bone so na ye ko eye omampani akachi a na adodankwa ekufu ado ye oman Ghana mampani akọ commission ya yaresabia wo sewua eno wo bosomtwe district nim a osanso de infectious diseases control mienu enso ede akokumasi South Hospital no so wo aye atonsu we na okasa na ochiemu se ya de anani aso oman Ghana ye pa ni titiri ne bosomtwe a ochese timemu form wo bosomtwe na bonachidom omaji nedi se obakuya obedi akunya na yade a obeye niam bebre edi ama wom esan so eto aba edi ma yem na hyebedwafo a omobua ma na adwuma oyeye no etimi course ye we na oche musa yade na iroject projects nkno ana wo eye omampani dada kufuo abemu a no ba ye no wabeboa ama watimi abeye emu enso nti wo bo eye Ghana fo abaso ye pa wasan so kire se omomomode an omhwe niam yisu ye na omhwe se eye da ache nchirima fo no moba ombenya so emfaso nti omhwe so ye pa na emom ema omonya no basabasa yenti ensem a odi tuja Emi amaba ya me ba so be so fifo ba be dinka na teaching ama require about Ashanti Regional Hospital. I was saying I'm a welfare to you and you are there. And some of them was so for us a papa. The buyer we work for I don't know their force said 9 hospitals. Ghana. About 7 7th wife me. I can't remember. I about the 7th one here. Ashanti Regional Hospital be said me ankasa say me back na me back na plaque no and so we do so so e ba me ba masam kakra ba mo hospital no so we and yes well say we have one hospital Ashanti Regional Hospital and the infectious disease hospital is the 7 eni ya wuti ye ayomampani na adodankwa ekufuado na owie na ye deputy health minister Elimra Shebedwani edema ye insuta kwa aman beposo eye honorable Adlesewa intim esudi tuja se eyade a enche Ghana for ye be fi omampani ye pa o kire se eye infectious diseases control center no niema ahuhia ewo honum na yade a na adodankwa ekufuado ede amawom say no yenya baby infectious diseases area so be any infectious disease obenya baby ada ama doctors no nurses for no etuni enya adaje na kwan treat omuye na wo hospital ya esopa una ntibukura wunye say regional hospital completely hospital na say required na ha kwa ngamaka say sochen confirmatory hospital enti taking adananado dankwa ekufuado ase wayebi papa na minim se nya sese na Ghana for ebe kai na enche bia omobe kai omode nanado dankwa ekufuado edin be kansem ono na otimo one day bie for hospitals ebi be ka se hospital ni yeye mo se mu de achi ne ekoye equipment wom fully bibia wom enti yebeda na se na me obi anu ni nyina is about 46 or something. Now, equipment equipment. Uti ye deputy health minister Elimra Shebedwani de ma insuta kwa aman beposo ye honorable Adlesewa intim owie ye na ye outgoing Ashanti regional minister Simon Osaimensa elitu just say ya de omo bo omo homodin say cholera yare na amani musu no omo besi ano
as part of the regional hospital. Very regional hospital regional hospital because when it's so what we are doing today is commissioning the Central Regional Hospital, which includes the infectious disease. 106.9. Ene ya uti ye outgoing Ashanti Regional Minister Simon Osei Mensah na hune se kaseboya ya dibesu mui yamani boni sa kwade pepra ene ede nsem yi ebesu meye DL. Yentu akasebo no so ene yemo ye nimfa nkyere mu ewa pie mantemu na pano hina ono no achem ebua kwa na matren kondwa ewa ebua kwa South Municipal Assembly na no wo pie mantemu na Dr. Kwadwo Opare ede adesre ede atoga na manyina nim se nyankopɔ ya dom emo panima abos me na ndeto sonson Ghana fo nyina kwesinanim ekoto abakɔpɔ mampani a yesi obedi o manga na so John Dramani Mahamba mo boada so mebo na Ghana eniama entimi enkonka ne pa entimi enfaman na kasa na okire musem Ghana fo nyina aba ne ya to awie de aka ni nyanse ya hwe nim so mampani ya to aba pa no foforo John Dramani Mahamba obetumi abo no manga na cheche ne kanko no tituru ne esika sem no ni matumi akɔnka ne senti obehia Ghana fo nyina mmoa ene ya dwen kyerɛ se nyina yɛntɛ na chem mayen fan kwa yamanyo sem de me MPP ni me de me CPP ni senti ma banya ni nkonim ti aba no aba no me bom pa ya senka je obetumi ahwe ase na ni mguase atumi aka no kyerem se sokoba ne sa Ghana ne nyina yɛte ni senti mayen tenase ne yɛn kansa mbone mfa aba no ho emma aba na ni mguase na mu se aba na ni mguase a o man ya ni mguase no ebetumi aka yen nana onana ono ejira mo de ma pa no henen nana Dr. Kwadwo Opare eje mane ensem twere Kontini Kofi Obo no ton kradi fe payment temde ma no kra yen so chief executive officer edema simple bedman foundation o tim sem Ghana fo nyina o ma ye timini kan ko ne ye die ejina nyina ne senti o mempene do ya to abade ama no ye nyina yen tan ne yam ano na me woni mantumi ko nkan efise Ghana se pai anase edwagu ya pempem a ye nyina de be huna ma ne ye pa em na oje ma ne ensem twentwentwen komo no ne so ahodo ne mu nkyeremu no enie Tell okay. I feel the people for say, Anna, a more drink channel, Sammy, yet I dream you that Sunday can I dream you before 106.9. For Basia, the moons and some Anna dos, and I'm never piercing when you want to go to the one as a Sabia. Yeah, not Sabi, but yet you will that's all, sir, a baby, Anna too, when an age of Quano, or Korea, other NDC, MPP, and Yelly Papaco. Sabi, what the MPP can after NDC, no Papa, where they are. Untimi tunko babia untimi ko have untimi ran ko babia dia betima se bia o ankrata betima te bia utuku akwabuchi na so kokokokro untimi fa busu no nyina nko beje bi wachira they are still omo yanda and this na say people ti enema de bebrebe kama amisa afiro so ko na wi ende na se afento papa de fra o yekro no ani a woti yi wo hina no ena owo payment me kire pa no hene ono wa achem ebua kwa traditional cancer no ne den na Dr. Kwadwo Opare na oje mene nsem twani Kontini Kofi Obo twetwen komo ne mu nkyeremu ene yede asunwe yento akasebo no eso Ghana National Union of Technical Students ade abeto dwase was senhwehwemu kase pa enkoso emfa ejahyehye esi weye kantamanto dwani ma omo kire se ade a ha adwi ye papa we na ye president Yahuza Gariba Al-Hassan ono ekasa afa ye press statement no kire se ade a ejahyehye ekosu ewe ye oman Ghana ye market ni mu ye pa ha adwen inti ye nhwe ne entimi ensi anokwan na emom ye hu ne enti a ema sa ejahyehye no etimi basa ne be ya ye betimi aso anu ye kra wo kire se ono de omadwadefo ne hyedin ye pa esan se o hwesa ne niama aye na ade a ha adwen wo man mu ye pa inti no osra aban se omombo aye adwadefo no esan sa ofo nim pi na no momba ewo sukuu po nim afen kra na ebi mo so ebeko sukuu nim inti omommo modia na omommo omse ne be ya eye ohawa abom so no omonso betimi atwitwa age omho kakra yento akasebo no so ne yemfa yani mfa nkyeremu ewo YKK Charity Foundation wonma me adwumaku be mbɔ moden
edemwa ekoma wonum a munni bie ena afi nso ekweku ahodo a wonum ehia moa na nemotu ampenifo wo yatu onyasem kuma bronya busumi mu apa enije pa na ekwahya adehye a wonum Porters Village Orphanage Home mechire nyanka efia no no ewo chesenie eye Porters Village Orphanage Home eno ewo dodoa enem potem na honom eye nika pa wo chesenie bronya busumi mu na nyasem kuma kura na nyina de se kopiem ododoa enem potem a eye Porters Village Orphanage Home no eye ade a YKK Charity Foundation bomboden etu anamompa ene adehye ne mofrem honom etimi kodi kasibom edi nuane anomde ahodo ne sika dwete koma wonom a ema adehye na sebe mobro wa fono mom ni bie no eni nyankan ne je pa obronya bosunu mu a na enya asemkuma kra na nim se di bonya bosunu we mu se na seja amanfo na adehye echeche ne ma ne ade a ehu behia pa sa titiriw ene omo so omo nyanka mu ni mahwefo no so eja omo wo bie ne omo susu a sebe sika kra bombo tom so betumi abo na adehye we mu nso wonom sa etimi akwa wonom ne senti YKK Charity Foundation momaden kwa yado yakese pa edema eye Porters Village Orphanage Home no no nkrabata eno na wododoa ewo yakra boprema temu hanoma ekonkan yi pa ewo dwumade na sananya semkuma kra na madwumade ne koso no mofa na ase pa ekoso no ba Facebook no so DLFM 106.9 video nda so aba banya binu abebehwe asankwala na edie ne yasemkuma kra na ya Mrs Mavis eye na Nhyiraba Agyei ebo mode ensem training eye Elvis Samson kuma twetwen komo no no ye foundation no secretary echirem sem o mekwaso abo won mu ni bie na atumanya bi titiri mo ma o ma ye nyanka ndem o ma papa ena na so ma me atime weja o me so atumanya bi atime ni senti o mekwaso bodwumaden asom Ghana nyina o ma de adesre de ato Ghana fo nyina nim se mo asabe sika ba mboto amanya bi mana buso no momoden na mo ma ono mo so mu hia mo ane ntumi senka bi efri sem se wonya sika na wudi na se won so hia mo ane senka bi ne wani a eba ne sa na ma o ma mo we mo bono mo ho kire mo ye pa ne senti Ghana for Moscow no kwa bua no mo ni bie ni so ne mapa entimi ko maso ya ojema ne yensem training every eye kuma Samson training ko ne nsem nkire mu no enie Adwoa Agyei the secretary for YKK Charity Foundation ye work na say na de ma ye be sa do ye ni say so fi din na YKK na owura Evans to fit for the Charity Foundation in say ya do ya na nyanka say Porters Village omu ye projects bi na akakọ mbeye enfie ensani ti obi na recommend my say yenso ye Charity Foundation na omu nso eye orphanage ne de ye partner omu na say ye boa enkebe na ke yente ti yete ye ba enso na ka kire adwumari an say ye ni owura na wo ye adwuma be din sa wo so na ye ye dem na omu kan abia ama omu me pa cho we ni de chat so imu de fa de te on say ye ya Nancy Akotaboba. Now it was all over the news. Baby, I call him. The table, Kwame dance. It was baby. A family to for almost 2 hours. You call this man's coy. Yasaka projects in air cost. You are a new, but I could boss a school dying. See, I saw I didn't say, yeah, we are say. If you can answer back, it's me. I'm not to say one. You be true, I like 6. Yes, I say, no, Ghanaian. You dear, we are a circle. Because, like I say, your boss, you kumase ebi say adwumatin ebe ko fantasy pre and so funny sir ebe ko mans eni awoti ye ukopiemo ewo YKK Charity Foundation na ono ena ye wonom twetwerefo ne den ede messages Mavis Nhyiraba Agyei ena otimzo mekwaso atu anampa na wonom atumi aboa ma eye Porters Village eye Orphanage Home no ne mapa atumi akonka wo mudo metreni nso wonom atimi asim ne kwakura mu na Chief Executive Officer Edema Porters Village Orphanage Home no ne den nana ama edu ogususu kire musem anamopa eye KK Charity Foundation na tu na anamopa pa ne senti wonom eda wonom ase afen so omtise omobi ena afi Ghana manya so meboa na wonom entimi ensi wonom eye girls demotre no na ne mantimi koyi pa se betimi abo na ma no so etumanya baabi di wo mutire etimi ato no so mu kire mu no eni Anumpaso na nei almost after my when fibaya de almost from you be na ni ane omodiaba drinks omodiaba isi omodiaba every person kolei eni jo omodiaba eni adwuma na so ho no ya kan say eni age na eni first the day eni na show mo no organization no to say pa man because and among kolani the feel of the Christmas and yes like the Christmas could have ended I mean almost finish but and the YKK Charity for no eni so the day eni na show mo
nti e be fa so adom mo mo bo mo nyina so e mo contribute so mo donors o mo penya oda no Dr. Evans any supporters and our donors come who nyina no better village you gina paying for your board of directors your management and staff any money nyina you so your damase you be gina sa kwenya we so out and so for obi bia otu enka say enne say you ka bronya enna we ba eni ji ofie no no ka so obi so baby a onye ni da so baby a ye ni me de nche bi se na ada na ni ehia fo ni ebi efie ni ba de ni ma no say obi ehia ni na ne ho che na wo bua na enyame wo so na no so bua obi eni a woti ye chief executive officer Edema Porters Village Orphanage mechire injanka fie no ne den edna na ama edu owusu na wote say o cheche ne nsem so mmeboa na school na say eye ehumobro ekuo ana say ne village home no ne mapa entimi konka na mofra no so entimi emmobra na omuntumi konka asetena mu beboa mo maga cheche ne kanko no etimi akonkan amane boy yensem twire ni Samson Evans kuma ena den krai edema ne ye Oman Ghana konfo ye friend Kwadwo Sammy abeye video bi e de abetudwa e kyeremu se eya ade a eye awurade ene eya abosom nketewa abosom nketewa no ebu afu eya omampani na adoda nkwa akufado ye pa esan se amembo bone obebu wo man nimti ana nam so abosom nketewa no ebu afu ni ye pa a o kyeremu se ye de eya omampani John Dramani Mahama etusi akunya ne so a omampani na adoda nkwa akufado ebefa o ha bebre mu pa ya enu achikra no benya stroke na stroke ni so ha wo befam no enya sem ketwa enu be wi ase no krampo no ato na nanom ewo nsiedo ana timemfo ni bi ekase na adoda nkwa akufado na nkasa wo 80 years into ni so to na nanom wo nsiedo krampo na enya ade a eye asem foforo bia into na eye Kwadwo Sammy Adwoa de wo keka no kra na nsam a wo kan de no kra biara enim na emom sasa na wo ka de ye na ye wo man ni mu ye hye se ebesidia azangasi ne dem ko foso adwiri eje se omampanyi na do danko agufuado ne pesa bodyguard da from city eje se wo twa nyankopon tro eje wo nyankopon se na do yi kwa wo kon wo obetofo so ko pesumasa eni odi aba na fa chedru akadua aba ko do mankola na frame ya mechiro eje sa 6.9 ne ka chiro plane ye plane fa se frisa bi nguti afiwe obetofo shu beyo eje se na sakati no nguti boso na kwa jibe fe Hutalas. Sabos na ko free Israel by no. Ebo and you feel hutalas. And she say wouldn't omokwa pama wo ho no wanye ni nyinansi. Etina sa ende oyeni kesi wi yato. Edinarado mesrew usia spiritual bath. Ma tsew no se wanye na wotina wo che kin. Ye bomb the fire. Akwa Mrs. Stroke ebe come out from. If he said the angels of the land, our ancestors, ombo full ekwanya we say we the cathedral wanye no chan from say sika do supu about $58 billion wanye DLFM then I'm say akunya kese na artiste na gba nyina no yetumi hyemu ntino eda obefi so mahama besu in say free cook ya go so na nkukumu kwatwetwo ebe so ko achi na so na kukum obo se na wotwu na bikum na se obeto fom me ka kiro apo senanado mi papa ene ya wuti ye eyo man konfo eye Kwadwo Sammy ana wuti ni enti Kwadwo Sammy eni gidi akase ene no Kwadwo Sammy se Ghana man pani ende obenya stroke ena Ghana fo na adwa pa kro we di ensem wo mo yo yentwapoe ne yemfa yani mfa nkyere mum ewo United States of America US mountain so ne sia me kese enkra beto de kase bopono so ekyirem se ukopie mu ewo US mountain so a enkronkro na se ne one state ni bi di se ne eye Kentucky Virginia Kansas and Arkansas eye Missouri and mmea bia hodo bi di se Mississippi Florida and mmea hodo bi na sia me kese na yade asono no se de eto no atama ekwan ahodo dodo na sia me kese no snow na timi afa akwan ni nyina so aka entimi enkwagesem ifo moden etimi fa ne ma prapra kwan ni mu ansa na cars mpo etimi akopam ama esi amekese na kwani abadie hu sensem pa wo yiwas montene so no ayeden pa na ba Facebook no so ade DLFM 106.9 de video na to so aba banya bi ni wahwe edi amayen ne senti ewiemu ensa kirayefo akasa ekirim sem wo hwe enema hodo ekoso na wo hwe 2011 mu eba na mfinhia ko be de said biasa ne mfie bebremu ni nyate a
ebi atimi asias no ebi atimi ato ano odin pa de sa afi we de na ahya ase a eto ni senti wonom akasa de afutuo e de ma de hia wonom ewo wo United States of America so momodin pa na omo husie pa efrise ne sino no sene ahya ase eto pa na ezene aye tezene asukwa na egu fom no o ma hwe ni ye pa wa hwe ni ya ogina fom sa na wa frizi wo be ye twan efrise nso no anase sino no se de eto no ewiem mpo anase ewiem hyan kura du babi mpo a ohunu babi mpo no watumi afa ne senti so ma modern ahwe ni ye pa na akonto hu sense wa hwe ne nkwanhye do de abanti wono ma kasa de afuto de ma de hya mo US mountain so asia mekese ne dodo na ntumi hya dam ne ntumi mo na sino na ahodo na eto US ne mountain so no ntumi mo na atoya ncham kese ntumi nkosi e wo me bede na jose wo tukwan na obekọ no ntumi enkonkoba die kase bogu so de ne di sensem wo ina chese be betimi aboa na de hya ahodo nso a wo US ne mountain so ne sino atimi atwa ma ese mekese no aye fita de sese bia ka do a adehye ne babi ntimi emfanfa de zimu nkyire mu nyada ebekọ so asomo DLFM ye kase bo no enyada som we na Ghana adehye we ni nsan hodo a ewia kase be de besom mo e wo DLFM 106.9 kase bo msemfo ya Mace Mebel entene se kase bo mu etini de ma edema ya we me kase bo yetimi ede besom wo enuanum be nso a yesin kodwa besom ewia di ameje so takwado kodwa kurum to be de hikonkron Nhyiraba Kwadwo Sammy B mene Adwoa Agyei Sikapa Kofitela nso eboaye ewo kase bodemu na we di kamera ya fi kura aboafo na nasa ne Facebook no so Richard Ahade besome na otem se Nhyiraba Kwadwo Sammy B na Adwoa Sikapa ya film papa kase bo ne demu live ewe Gbetre station wo DLFM anes wo boy djuma ya dase papa piaga nso kirem se ya to abanu ye ho pa ye brepa ya dase baba mahama boase na otem se Ghana fo nse mahu de mo pa na mo nsa kan ni senti o maga na ye brepa obon pa se kenke ne megina 1 cedi pe na Ghana fo asetrem entimi kon kampa won so ya da wase ye pam ye sarosoma na Adwoa silky abetenase na DL awanso atwa so dia money send okasa fidie no enkoso na DLFM 106.9 mamu bia mu enitia adehye Give us pick up